Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwanchumo rigereria w'Ensoko TV na gukwandira ndonsi ya sore karibu sana semesa ya maiya kurwa Ensoko ensa maso tukobega bwe 22 mutinyukane mwaka w'echirubere 2025 nemo chenkuru kwa Clinton ndigi ya silibagari timu ingi makuru ase studio ya kabere togosabiro karanso ikobe na intwe kurubono kuika omwerio ni Jumatano ebarongo ya Frida Kirubo no araso mutimo kake korende no torega no mwaka Edwin Nyangagu uchikwene kebone nsemo ya kabere ase iringana rie kemoya itkoria ronto chikoyikania ase nchira ya bene asiri tukoria rero tukuboria ngencho yerieta ekionchi onyara ko bako gutumanya narariaya umanyite korengana nerieteri no begontu asangete negati ya bananchi bakore birengeri byabo tuchiko bitegerera tuguika sense meyo ya kabere korenda sebono iga mesema ya kuru Ensoko ensa emo achakirebo. Karibu sana naende mwancho murigari botko bwara to chakana robotiro kubwati mwaziri w'echipare me county ya Kisii Timothy Arege aboigo mo chief officer ase ewizare yo Herbert Mayakani go bono ritkoria rabacha kya senchera bene muroberio okubwatoka hebiragita ebibyagorone serikali ya county ya Kisii gochase chiwodi au herigo chigo chakya emiroberio yabo boikiranu ukwanekere kyo nigo bono baburiria barundi akoba maiso na gokora emirimo yaba senchira egikiraine ase egikurukia rurwe gochase bari bagocha kubwatiranirwa nebikore bitachie kwene kyo na gwanchira korengana nedichiko barache kwembokerio getambakere getindi kerichiko. Sasa tujue kwamba you are among the very few who were selected kuja kufanya hii kazi. Na kazi ni ngumu kupata. Linda kazi yako. Linda kazi yako, usalama wako na vyombo ambavyo umepewa kufanyia kazi. Ambayo inaweza kuwa ni tractor, inaweza kuwa ni dozer, inaweza kuwa ni nini. Ilinde, hiyo ndio afisi yako. Ilinde vizuri, iweke safi na uitunze. Mnakwenda kufanyia watu wenu kazi. Ina maana kwamba sasa mnawakilisha serikali kufanya kazi, kufanyia wananchi nini? Kazi. Kwa hivyo nenda muwafanyie kazi jinsi ambavyo ungetaka mwenyewe ufanyiwe. Leo tunaanza kazi officially ya kupeleka mashine mpya kufanya barabara zetu kuanzia Bobasi sub county na Umachoge Borabu. Vile mmejua hizo mashine tulizi launch like a month ago. Tukaagri lazima tufanye some logistics, tuhakikishe kila kitu iko sawa, tujipange as a team ndio tuingie. So leo tunaingia na hii team yote mmeangalia hapa, county engineers na nyinyi operators, tuanze kufanya kazi rasmi ili wananchi wetu wasikie uzuri ama waonje uzuri wa hizi vyombo tulivyonunua. Vile tuliagree na nyinyi, tulikubaliana na nyinyi. Mkienda kwa kuanza kazi leo, kwanza lazima muhakikishe usalama wenu uko sawa. Make sure that these equipments, because these machines lazima mzioperate vizuri, msiumie, msikuwe na injuries. Pili, kutakuwa na msisimko huko mali tunaenda. Wananchi watakuwa wanakimbia, especially saa hizi shule zimefungwa, mtaona watoto wadogo wakikimbia kwa hizi machines. Lazima make sure usalama wao uko sawa. Nataka kuweka wazi, wizi wa mafuta hatutakubali. Tutakuwa tuna monitor. Ukifungua tanki tu tunaona kutoka ofisini kwamba umefungua tanki. Na itabidi tueleze kwa nini ulikuwa unaifungua. So we'll be very very particular na mambo ya mafuta kwa sababu hatutaki kuharibu mafuta. Sababu hiyo ina maana kwamba tutashindwa kutengeneza barabara ambazo tumepanga
Nsemo ya bagaka kurwa se bunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii niko bayesokire na kugikiria uburayi bobe asokumbia chingencho chiabekirwe aroro cy'uburayi bagukwana n'abari cyamangana imyombo cy'obosonge marogoba ya rero niko bona bagaka bo batebire niko bagosira umuyiburo w'enseme ya Nyaribari chache yokora na koirania chingencho hecyo kire chingia cyarengaro chinga cyamaiga chinga kecho niko boigo barire ira yo gochegosiro mu Rwanda rwe cyamagia Jubilee ime ye bunge yo na boigo Dr. Fred Matiang'i hase okolenta amaonchoreria asobrai babona igonde umunyaribari naende na menyire Nyaribari ya kurwa engakiyo abakoro ni barenga twarigererio amagambi yawa twaracho bugambi bwo musongo tugacha bugambi bwa Kenyatta kero uru yajete igo tukara ngakia amagambi yale semiake yonsi pi Nyaribari go yarenge endonge sana bono asenga kiye ntomanyeti ase toteneine burunge ekiagera chikomiti chia karo siguna abagambi bari barengwa bakoro tichiyo ebintu byari gokorekana twaekoro na maiso tibiyo bono lero kwamba koronga ntomanyeti abagambi bari barengwa orenta chikomiti chiabo barangerikere kenyoro bamanya gotebia kegenderete na muna a democratic state ose rule ere Kenya tuwezi pi watuwenza kwenda bunge lakini tuamanya konyoranga room teiyo era to accommodate tuwezi pi Kenya ngima to nyara kujikorosia majiko yagera tuasoma tuarente representative yemo egotenina amangana ito obokongo ito tuamwagira chikuro genda ogwenete koira ambirero bya Italia hande byanyorire bigeni otoretera lakini goikira bono iga komiti teiyo yento kende nkeyo igotore tukirete igo bintu binde mbio bikora kana bigenderete unandega twarabera sekenye yeito kubwa mono buna Nyaribari yeito litangani yo yarenge engima Nyaribari chache na masabo yarenge constituency yamo lakini jigatananu ekaro jigatananu igono jenga magenderero na chagete buya kuikabona situikire tuikira situji wake sawa tokorere kegenderete buya sachinde yachakire koragana igotoko binte binge gotokongaine Nyaribari yare kare gotebunga tomirane nyaguta tomirane nyataro tomirane nyanderema tosioma chere netingende that's in a progress to ato moborie oyoro wana the present atebe committee abwate nererie atebe magendera akore Nyaribari chaje na ria chipara mwe gwako tebe para kuruke umu ochie kiendege abune ko sese yae ebende nere Nyaribari yare koegwa yatenenigwa ya serikali ngai yachiete ya sirita sengenjo twachora tuyotamanyetinga yarengo ause yarengo bono tunakita twatebanga omwana Nyaribari atuko okobwati ibintu bitu byonse pipya manyuna Nyaribari yarenkurukare taibo ekende ngelinga ki intu Nyaribari chache amagaka yale gonje n'umundo 40 people ko ri yarenge yanya chae intu twarengo twabwata abachumbe kianda ko Nyaribari ko sikisi kabatali obono bose kutwanyorire esabari ye bono umunyaribari kurugute intu etose Matiang'i nyuma ya Matiang'i twensi pi bakanyone tuko yito no ere nyuma ya Matiang'i neka tokuriria se oborai gwetwa Nyaribari gusubwa gusinto bwateri eto ya Fred Matiang'i na intu buno Nyaribari chache tware ndo gutugumega tutageta tuchoro morayi tugotire chama ya Jubilee na twarigereri
Richard Atambo kurwase ekaunti ya Nyamira ligoritukoria rero haigwira epigipigi enya kurwase ekampani ye chimbusuro nebinto bigokorera oburimi ya Bio East Africa magaye company gochakia mamerania yo mutinyo kabere omwaka oyega okwana na barikia mangana memo chobosongo magayo koegwe pigipigi yo nigobona Atamba gokire getambo kirekyo nagotabune epigipigi yo nechiko mokonya asoko genderia oburimi bwae hamono bosombi abarimi boigo nigobona bagendereire gosemigwa igoro yo gusimeka chimbusuro chibwendrate erigokora umuchando bwenchara imeyorwa ngoro gusio muri kitopeto el machine no arenga sa yo robotiro ya senchero bikira magega ye kampani ya Bio East Africa gochakyo muroberio bwokogora chimbusuro cyo gusimeka erigokora umuchando bwe chimbusuro chitekeraneti mambirania chagete mutinyo kabere ko yiga asara ikomwerio omweri bumutinyo yiga nigolitsikire rero omubuyi bwe pigipigi Richard Atambo kure kaunti ya Nyamira airwe pigipigi yae. Tuko hapa kwa sababu ya Richard. Richard alinunua mbegu katika duka la Josemo Agrovet hapa Kisii, akachukua pakiti ile ya Decal, akascratch ile code ya Kefis, akatuma ile code kwa nambari ya 1393 yani 1393, then akapata kuwa mshindi. Yeye ndio ametuleta hapa, ndio maana tuko hapa. Kuringana na Atambo nigaire buna nigagorete mbusuro ya DK agasimeka na kubwata machiko na marago wikira kabo mubwi bwe pigipigi yo yawaritukuria rero asiritukuria rero na bere no mogoko ekiagera na nyorire sawadi kuropea Africa wetera kugura mbusuro yabo ya Dekerap DK 833 embusure ekero ya ikenga kieli simeka yona agende tugegunga Chosmo ya mwabo Chosemo nkagora kuruororo kero na ikanyomba kanyora matangazo nale babegete TV agoteba nga wesa scratch utumego ye code ya Kevis kuchia se namba ya 1393 na bora abaseko nyole sawati bona litukulia moisonde na keretwe simu ngatebigwa rero tare 22 uko gwande bigiyane igolero na chaga ko bigiyane na ndene kene na irwe na arore biyamono niga Atambo agokire asoko ibwera epigipigi asatebere na nigera chikomokonya sobo sombiane na mono wa Mugondo. Pikipiki hii nimepata, naona mirahisisha mambo yangu ya kutransport mbolea kwenda shambani. Wakati wa kufuna naweza kutumia hiyo pikipiki kufuna. Pia naweza peleka wafanyikazi wangu shambani na hiyo pikipiki wafanye kazi haraka wakati wanahitajika. Nabnechiremo yo gukora mochando bwenchara nigabarimi basegetro gusimeka chimusuro chiria chikaranete eryo kwenyorera ligesarire igoro. Nimekuwa nikipanda, inanifanyia vizuri. Kiangazi kikuja sioni matatizo. Masao yake pia mzuri. Pia mbegu masao yake iko na usito mzuri. So naona ni mzuri. Tukisoea hiyo mbegu tutafuna vizuri na pia tutapunguza njaa katika nchi yetu. Unapata kuwa sasa tunauza mbegu, ukinunua mbegu ambayo iko mbegu yote kutoka kwa duka unapata kuwa una scratch, ujue kuwa umenunua kitu genuine. Na tunajua kuwa ukinunua kitu ambayo si genuine haiwezi ikakuzalishia vizuri, maana haina zile characteristics zenye zimeundiwa hiyo mbegu yenye inafaa kuwa genuine. So hii kampeni imesaidia sana wakulima, maana wakulima hawezi pata kuchukua mbegu ambayo ni gushi. Asabiga bari mibasemiwe kogendera kwendeka ingogora bare chimbusuro chire chikiranete birengo na kubwacha machiko na marago eriko baba buiboigo. Counterfeits siku hizi tunagundua kuwa wakulima wengi wananunua mbegu ambazo haziko halali. Unapata mbegu imeundwa pale vijijini, then we unaletewa pale dukani, then unanunua ukidhani umenunua mbegu ya ambayo ni genuine, kumbe umenunua mbegu ambayo si genuine. So ndio maana tumekuja na hii program ambayo una scratch. Ukiscratch pale Kefis, ile kodi ya Kefis ambayo iko kwa packet, unapata kuwa message mbili, ambazo message moja unapata kuwa inakuambia kuwa umenunua kitu ambayo ni genuine, na message ya pili unapata kuwa umeingia kwa draw ya kushinda pickup na zawadi zinginezo. Kuripoteria Ensoko TV kurase kaunti ya Kisii, Chepethuel Machin. Tukoska bosio mwanchomo rigaria ekera mahariganio agendrete yomoroberio oikomi nemo bwokobekirwa eguto kwa barokyo gwetane chiribu inye abagosomero bomanyibe mitandao yekerero gwetera somoroberio bwa ajiri oyo orakorekana litkori juma eke ga megeti kya gusi
igo emeroberio ya riganigo no mugavana bwe county yo Simba Arati mutendri bwe skuru yo busomo principal bwa magiria yo Ishmael Nyakoni nigo bona ariganire abananchi asomoroberio ya sate abire murobero yo nigo rachiko bakonya basaya bange kurwa konyora kumanya obutumeki bwe mitandao yekerero na bwe gwetanga kurwa so obutumeki bwa marigo yo gotindia na bwe chimbwa chimbe asa maria tankoro kwa Ishmael Nyakoni nde manager ya Jiri ase county ito ya Kisii itukaria rero no kwaregani abana baitu bali basomira manaitu kuru phase 24 25 26 27 28 up to 29 nganto bwate graduation irabo on Friday 25th ase stadium ito ya Gusii to wakiro mugavana ito ngambia mona asenje support yabasaye abatali kwenyara banyare ko bagotara esafari ya ito yo gosomia mangana digital literacy mangana mental health mangana financial literacy amangana personal branding and marketing amangana career choices tuabeli tokosoma mana barabuku last year. This will be our 11th graduation ngesetua chagete waigonto kolia necessary waso kwego ki kogo chaka a program ya account ito ya Kisii aseli ya gatatu waigonto tualechi ward chinde chigo cha sengenje shereye kuna mwanyerero ntubwata wanafunzi basomete ntubwata kulichitago borabu waigonto bwata njoro bagocha gusanga sengencho ya graduation ye gotoko balega ne bonsi boigona bagocha mana baibuli baba mana basani linde gocha goshiriki Namaganito maneno rache kogerez this occasion no yomento His Excellency the Governor Paul Simba Arati. A program ito yabeire unabono tokosomia amangana a career choice. Amangana financial literacy. Tuabere tokosomi boigo abasaya bakwemanya. Nanga kiende elinde batikana na malioga tindi. This program tuabere toko champion umosaya kumanya na kumanye value ya yase society. Togwaka mbiya mona ase yabasaye bali basoke ntubwate organization togopata na monero ekuruku vision volunteers ekosomia mangana female genital mutilation na mangana gender based violence boigo babele bakwegeria abasaye aba enchire ya moyo gyancha boigo kwegeria abana abanyaruka na kibara bakwelenda amana amangana early pregnancies wose okonyora kwa abana mapema elinde betange gose bakora umurubeli umuya ukwelenda banyora chinda asinga kitagwenere ekenda atebe nkelinga abasaya nabange bali sikoga maybe batranyora information ye the program nigele free asikero monto registration nigegende actually on Monday ngocha katole a new face lab face start etoko welcome onde bwensi utranyora libageli acha register se center ite ya Gusii Stadium waigo bali bakuru South Magirango registration echa kase youth office elegali Nyamarambe ase bali bakuru machoge ntutwale registration elabo bisyo mu MCA igonde bwensi uli interested na bagocha elinde acha konyora megerio akoira engakia umutinyo yomo ne chiwiki 3 Ekiama kia UDA nigo bono kegochia koirorera obochori hase ntunde ya kabere chinsemo cha mashinani ase county komeno isano na isato gochakera ankyo hase county ya Kisii na Migori chiregatie chi county icho kaokwana kurwa samaga chamane ekiama ekyo imeyo mocho Nairobi na barai ebe ekiama ekyo bakorogo no munyakero gobo Cecil Mbarire na boigo niganyara ko bakago kwandro kungusano ko gendreta konekiwa egati ye ekiama kia ODM na kerikia UDA kubwatakana no muroberio oria ozoning murikito Linet Nyambane no warenga sayo rubatiro asenjero bwekero Orengana no munyakirogo bwe kiama kia UDA omusubati Cecil Mbarire nigatebire obochori obu bwa mashinani boguche gokorekana abo ankyo nigo boguche agochaka chensa ibere chamambia weika chensa 11 cha magoroba ase ebitu ao bechi county 15 na isato. The election will take place in the following 18 counties: Kisii, Siaya, Migori, Bungoma, Makueni, Kisumu, Machakos, Kitui, Isiolo, Marsabit, Taita Taveta, Lamu, Tana River, Kilifi, Kwale, Mombasa, and Turkana, while Kajiado County will conduct elections on Saturday the 25th of April 2026. Registration: over 450,000 candidates have registered to contest for various 20 positions at the polling centers, ranging from representatives of women, youth, special interest groups, farmers,
religious representatives, professionals and MSMEs or traders. Mbarire nigo atebire nigo baguchia gutumia emitambo yekerero ase aenekeiri ababwatani bekiama kia UDA buna tayari nigo emitambe yu yaikire ase chinsemo obochori boguchia gokorekana ase omurikyo monene bwekiama ekyo Hassan Omar nera atebire kiama kia UDA nigo kegendete koira emeri imeyense. As with previous elections, we will deploy end-to-end technology to manage the process, with 9,500 electronic voting tablets already at each polling center as we speak, and the results will be available on a public portal on the UDA website www.uda.ke. The voting will commence at 8 a.m. and close at 5 p.m. In case there are any changes to that timelines, it will be on a case-by-case basis using the structures that are already deployed for the said exercise. The outcome of the exercises will be expected to produce 240 elected grassroots officials with a direct mandate from the people. The party will have onboarded, and the repeats that will follow, the party will have onboarded 580,000 grassroots leaders across the country. The party continues to pursue its strategy of strengthening the parties in all parts of the country. It is part of the democratic processes of party building to build an institution. The institution then produces for us leaders. Leaders then will have the ideas and the wherewithal to ensure that they progress the party ideals and the party manifesto. Arenayo abaraya bo batebire ekiama kia UDA goika gechigutenenia omorwanereri ase kerogo kyobubunge ensemo ya Olkalau aseboigo bakwanire okungsana na kogendete kwene kigwa egati ekiama kia UDA amonakeri kia ODM asebatebire abarai nigo bagendete gokora chinkwana erikwene kia obokongubu kwera bore. We had a meeting with the deputy party leader, His Excellency the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, and 10 candidates for the Olkalau seat. And we wish to report that already 10 candidates have shown interest for that seat on a UDA ticket. We had a meeting this morning and we have agreed about ensuring that there will be free and fair party nominations or party primaries at a date to be announced later. But we wish to report that the UDA party will be sponsoring a candidate for the MP for Kalau constituency in Nyandarua County. That there are discussions that will be taking place in due course to look at some of those issues. Of course, in any coalition, there's always pre-election agreements that must be reached out, and there is definitely agreement on how the partnership will go all the way to the general election. Now, that is a matter that has not yet been properly prosecuted before the party structures on both sides. And so in the coming days, you're going to see that this conversation is going to take shape and there'll be a lot of cross-party. Korpoteria en Soko TV, erietariane Linet Nyambane. Sorobatironde mwancho murigeria ekiama ya Jubilee niko bono kego chegotenenia omurwandiri bobo jumbe hasensemo ya Olkalau maiga yoyo kabero mujumbe bwenseme yo gosiria obugima bwaya samatko amake aetire kweneke ayo no murikyo monene bwekiama ekyo Moitalel Olekenta asebona atebire nyagosira ni gare ngo mujumbe bwekiama ya Jubilee na igonere buya ekerogekyo koirwa ni kiama ya Jubilee murikitoli netosoro na murekero roboti rwa senchiro bwekira. Party will field a candidate in the upcoming Olkalau by-election in line with the fact that the position was previously held by a member of the Jubilee Party. The party further assures its members and the entire people of Olkalau constituency of free, fair and transparent nominations that reflect democratic values and the will of the people of Olkalau. In the spirit of building a credible, united and formidable alternative government, and in response to the growing call by Kenyans for position unity, the Jubilee Party respectively urges our coalition partners
to support the fielding of a single opposition candidate under the Jubilee Party banner in the upcoming by-election. Gukwana kurasa magata manaye kiama gia Jubilee imeyo mocho Nairobi no morikyo mone we kiama ekyo Moitalel Olekenta voigo omanyakero we kiama ekyo Vincent Kemosi asebaruro korwa gocha sense meria yo kwa meria serikali osire kiama gia Jubilee asobo chorio boboke wa Olkalau na kuoro kyobosani obuya korunyuma na intu twasirire ebirogo binde mbere south intu asirete omo candidate orengorro bwe chama ya DP na echama tego chikobeka candidate ende onse asense moya imurwa dikri na intutu iwananire ase chipati chicheto cha United Opposition odio ndora teneni gose pati ende onse rateneni candidate korwororo ntomosire ase birogo biria igorero twacha ukwanera nene ase amangana ye kirogo kiori karau na kuboria chipati chinyare gutosireri indegere tunyare kuirekeruge tinga kiechechyo Kemosi oruro koboria gotia saba Kenya gotumia tinga kiechi chitigarete kobwata chikura asobomo na liarate gosiro Mosike Matiang'i aseganga yayo korigie kerogo kyoborai bwense asobo chori bore bosio igia kabere abantu bamintase motegerete na ende ntagete ko baboria bune chama ya Jubilee na intunto bwate enia yokobeka presidential candidate ya Somwakonde na intunto bwate no kwegena buna chipati chichinde cha United Opposition njije chitobwatisie erindegere tunyare usiro Moscoito Fredo Kengo Matiang'i anyare kobe presidential candidate ya United Opposition nare kubori abantu baminto banyare koirari bageri ritigarete erindegere basoke beri kase kinamba kire chinyinge na rieka rutogo cha kurigia ekirogeke mambiende goso Mwakonde karutogo cha kurigia ekirogeke tunyare konyo abantu bwate kinamba chitu tokora ansera erindegere na intu tosoke tuchikoboria basani bande erindegere batusira ase kirogeke murocha ase nsero chibono yiga eserikali erororo yo Mosike William Ruto enseye ya mosinyire kogamba ase wiki eria ekeraringe gusi mwamorora abantu baminto buna eta weta na chi promise chons pia ruete ekero korigereria ase chibesa chiri chiabege tu chiatebe tu chigocha gocha ekero korigereria budget yo mwako yeyi yaerire besende teyebe kiroro no ne shiringi nonya nabo Kemosi nigo boiga mochio murai bwense asokurwa chira choborimo ocha segesa kukyomo gusi asamorekera egetange kiereri boiga University ya Nyamira angaine taba Kenya nkeringa ngwansa aringe University ya Nyamira lakini ta University ya Nyamira yari wansa egento kiare wanswa ne University College ya Kisii University Nyamira campus e branch ya Kisii University nero yari gocha kwagachwa asakuru kukyabonyoru ne branch yari kwagachwa tebwati chibesa ekero twababoria moisonde ekero murai bwensa arurororo ntwababoretie kyagera omweshimiwa okuruku Clive Gisairo igawe ikaranse committee ya education ya parliament ekero twakora nero kugamba igato tebinga Ministry of Education tebegeti eshiringi no ene yemo yokwagacha university gose yokwagacha constituent college ya Kisii University kyabonyoru ekero twababoria ibato tebinga a budget eyi yabekwa ase a Ministry of Defense abantu baminto mo babariri buna murabe Kenya indi Ministry of Defense yansa kwagacha chi University Kenya igo ntagete ko bate abantu baminto okungainu korororo engakieye abagusi baeteire egetange kiereri ekere plan yakoretwe design yakoretwe egetange kiereri nkeyo na inche ntagete ko tebyo mo president yoito onya ekera achire o make promises chira ikirane up to this time buna tokwana iga redesigning tera korwa erindegere kworo kinge egetange kiereru ngwetakere gusi Ensoko TV Erietariane Linet Kemunto Bemono morikito Linet Kemunto toskabosia sorbotironde morikyo monena ase wizara yobochenu Mary Muthoni rure hugukura hugutindi hase abwerere hugwatika kwa morira ase chinga kichige mbure nyinga gandete konekiwa ase gikaro nababwatani bobochenu memocho Nairobi oborira bananchi konekyo bochenu anemo nabo bamenyete ase emechi au konekia hobochenu nabo gugwetanga asokoruta chiubi ase chinsemo au nige wizara yo yachakire e campaign hekorukwa epuka uchafu eligo cha konekyo bochenu ase chipara hamo no bamenyo bw'abantu ase emecheme no murikito Edna Mura agotomanya ase nchero wikera ekerembura egenderete gutwa nerire gunchuka asobokendo bonene bondete konekiwa
Jinsemo chinyinge imeyense ya Kenya wizara y'obochenu nigo yakureire ugwateka gw'echindwari ao ukwanase mambe ya rero asigikaro na ababwatani b'obochenu ime ya Nairobi umurikyo monene ase wizara y'obochenu Mary Muthoni okureire obochabu obubwaichoire mono ase meche emenene. We are in the middle of March, April, May rains. When the rain falls and the feces are swept off, they will come to our mainstream, the source of our waters. Whether it is in taps, whether the water is coming to taps or into a well, they'll come from where it is contaminated most. And that is where we are very, very keen right now about sanitation and water. Boigotebire ense ya Kenya nigekurusia obuchabu chitani chiribu 22 kera rituko kurende 10 igoro yemia y'obuchabu obwo na bubo kubekwa buya egikoirera obokongu asokorenda obochenu. To address the urgent and waste crisis, Kenya today is currently facing a dual crisis. 22,000 tons of unmanaged waste are generated on a daily basis, with only 10% adequately managed. So this is leading to a rising threat of diseases like cholera, mpox, and other diseases. Okuleira abakenya balia bale nembwa yokuruta chichuba chechi plastic kandonsi echiatebire chikoirero goticha kwemetaro ya mache na koirera mache gotenena na kolenta amarwaire. Environmental health, even when you are coming to work today, were you happy with what you saw? So why can't we have companies even owning a street and ensuring that that street is clean on a monthly basis, on a daily basis? That's what we are dealing with. That coming up with one day in a month, the third Saturday of every month, to ensure every Kenyan comes out and cleans their street, cleans their offices, cleans their village, drains the water in the spaces that they are in, and also teaches the members of public on the behavioral change. Don't go dropping plastic bottles, and then when Nairobi floods, you want to blame everybody. Wono oborire serikali nechisekta chabantu nyene kubwaterana ase kambeini iyo barukire epuka uchafu iyo yachakiwe ne wizara iyo asoko enekyo bochenu nonyena sabantu bamenyete. The Epuka Uchafu Afya Nyumbani campaign definitely clears this. We are dealing with personal hygiene, issues of even washing of hands, as simple as that. And the ministry has used this platform to ensure that we bring to the fore and seek support from other agencies, from the private sector, from civil society, because this issue of waste management, issues of wash-related diseases, it is not a one-man show. It is a collective responsibility for the government and equally the private sector, the civil society, so that we can ensure that there are no diseases or ailments that are getting our people at the bottom of the pyramid. Kuripoteria ETV Ensoko ireta Nedinamura. Mwanchumo rigereria abono tugikira omweri aso kumanya ari aenekiwe hakoba yebiro tugikira omweri ndutamboka ensemo ya kabere to sase ensemo yeringana rieke moya kurenego kumanya chinsa isato ninchuko kumanya senchira yubo ikero negati ya ari tutarasanga semesemo yekuru ensoko ensayamo asabi gotoko manyiwa ngo waziri wa Cheno Aden Duale ni gobona ereire nchiro bokoreri account ya Nyamira genda tekone kya sector wa Cheno neri borio lyabe kwa hase ensemeyo no mo senator kura account yo Kongo Mugeni oyotagete kumanya igoro yemerobiri wizara wa Cheno begete chekone kya unane chikikirania obubwenia hase abamenye be account ya Nyamira hanene mono enchira obubwenia buburire bwa kansa bogendrete inse yomorobiri osha aiga nkorengana no botutukanu obore ase ekyombekyo ni gobona Duale hatebire county ya Nyamira nigebwate bitange binge byagerere nsemo yobo Cheno bose sector yobo Cheno ase county yo kwirananse tochigosanga mwanchumo rigeria yo negati ya yanda mange gikoraga chinsa isatokorende togoso asense media yeringana rieke moya ase omurikito Vincent Mondasa ngete negati abananchi eriko manyengenjo yerieta ekieonchi erinde tokwirana ase studio akabere no mwake dunyangago tonyarko batogosanga mange.
Mwancho murigeria bwa Ensoko TV nigo ndemeye kenyoro gekorwa Gitaru igyo kerime ya Mekenene Ward imeye ebunge ya Borabu ekaunti ya Nyamira chingaki tokonya gwesemia n'abanyakenyoro otaga komanyanga ili tari korwa ekeonchi meaning ya gosengencho ya neriye na igasende ninde n'abanyakenyoro tango torasanga na Borabu tole nara yaba manyete ekionchi negento kyo ogwegwonche ekionchi negento gete kere rani kerang'e igogoteuna onja ekionchi negento yani gekwea gioke kenyene gekwea onchi gioke kenyene yani gekwea ribaga egento gekonchwa nkirora kine gekwea onchi gioka gekwea onchia gioke kenyene gionchi no riokwerora gandi enchirende ng'ao geanchete gionchi nakio kindatebenche no riokwerora ekionchi negento okorora ng'a negento rende gekwerora rora ekionchi negento gekwerora gose egento kere gianchete naki gekionchi Mwancho murigeria nara yuto nyaleka batogosanga kora saba menyi benseme yega tiango tera ni studio asemiro biriende ekubwatia Biamono Murigito Vincent Monda kurwase ensemeyo nabo igo abananchi abo barure ebirengeri byabo na yentwariganitie ebirengeri byago Mwancho murigeria enamba ito esimino irago ase screen yago nabo gwake esime ase studio nayo tumanye ebirengeri byago kurende tutarasoa sokoira ebirengeri byago tiga umakedu nyanga gwara tosogeria tumanye Jumatano mukubio yega na kibwa gorobire nabo igo kuruto tigana mukubio oeta ngaki mwakedu nyanga karibu sana Biamono Clinton Ensoko ngari bageriga senseme yetu yegikaro kia litukuria Jumatano butamba astukwanira emenuga tukuyirambura twayikwana aso bwagale murigereria one na kibwa misira bwa sore weirire buya inyi anderete buya ase ringana rieke moya riobutuku bwa lero karibu sana tigatura tegere birengeri bya manenche ndito gocha tumanye rietaria rero mbanyora bose mbanyoreti tigato chake na kurigeria Mwancho murigeria nabo gwaka esime ase studio enamba ito noere ase enseme yoto sanga osobwa mokomanya engane iga ekionchi ninki Hello Ensoko TV Waire karibu sana Yo no mwana w'umungi na cyasfanya nka ukigwara kuruchisa mu cyabo cyamburiye mana cyakyo ma tenyiriza ekionchi omuntu kuna yani okwemena meno okwera rero okwemena mena gegetora tori na bonje banyete oigo omuntu okwemena mena yo rebregeri bya igagu Hello Ensoko TV Hello Ensoko TV Hello Ensoko TV Nakibwai karibu sana Mwancho murigeria tukasaba karuwa kesime ase studio wasukare ne TV yago na toko igwana igase studio Hello Ensoko TV Hello karibu sana ngo tokosanganira omusumba kurukusyano karibu sana engencho yeri eta kio nchinga kio maita ekionchi yonke majete n'umuntu uyajanja iyo uyajanja omweto gatogi iya kona gweto gatogi go naende n'omwitanitani naende n'omwikagisa kirengana njebeka ya gotenga kirengana nchebeka Hello Ensoko TV Hello Ensoko TV Waire karibu sana ngo tokosanganira Waire eli twedio bino nyamye koru nyamaya konenzi egeonji ne magwa kube kumakeiga abantu bagonja egeonji ala koru kwegeonji ekeonji Ekionchi karo kino maite ingencha Koringo ya bekera mate mwago ando iraneria Hello Ensoko TV Hello Waire karibu sana Waire bia Waire ngo tokosanganira
Mbiatore. Yedina. Naki ngencho maete ngencho yorieta ekionchi. Erieta ekionchi. No weanza bunande yanje ntomanyene. Yani unatisikia yani oweanza. Nabomanyetego. Mbia mono tiatubate yo mwerio gaika. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Wairire karibu sana ngoto kusanganira. Wairire uyanda bambaro chamo ikarasta na so na Edu Nyang'au. Edu Nyang'au mwana mboka. Mbora nali gote kukwana na Ensoko TV. No guyanja yo monyene. Konyoro monto anjete. Ponera konya goitogiera seikarasta kamobona ayanjete njira mondo tena no guyanja. Oyo nyecho kurichisema chebatu. Tuchikogendera gusanga n'abananchi abange kurinde tigaturira naso mwaka Edu Nyang'au ase studio gagando chenga mwaka narango kironde oyo gunya guikaga kirenganere chebeka. Asante. Bono linganeri ndatebe abange bali ibatwara ibirengereri by'umuntu bweyanjite. Umuntu bweyanjite no mweyanji. Timenye tigusiria kwa eliatorwa bube. Ilibwanete koba ekionji. Ekionji elinelingana turateba munuga bwekerero bwamangana akogenda n'ichinga kiechi. Ngotoka lira senchengeria. Ekero kogenda ase unabono abantu bali bakogenda sage ni batamanyiti. Nguikere baburia ngakingo ikasegete. Nguchipara kingubwatia gose nguchinsemo kinkogenda. Ntubwata sege songo chinsemo ao north, south, west, east. Ejiniji direction ao tote basike sungu si chingongo ao bono aseke gusie tobwate north ekuru kwa irianyi south north ekuru kwa sugusu south yaru kwa irianyi west yaru kwa bosongo east yaru kwa mocha echine chitana ao chiorogongo gete yoti directions chia chiensemo gete asike songo chiko kuchi directions egentungero kengensa gekoro kiekeruri garime gusando sinotara unoguke bwata iga kero kiyoke keo koro kia ensemo yao bosongo kuse west ngayere gocha east ere mocha ngayere ere gocha iriani south ngayere na sugusu north ngayere aibwe ko taliko utanyari ko koteba nganguchi egento keri kengensa egesongo na kiekorokwa campus bas aise Kiswahili bateba dira ekina kyo gekorokwa ekionchi asike gusi igekionchi negento gegokonya omonto kumanya chinsemo ao nabera iranyarikane wasoire urusana imekora chingiti choro sana serina nimekora kwerera chingiti choro sana eike mbuletu enyinge gari ya wike osinyuko manyanga nkaimbwenete kogenda gucheka rugwa asirire nabora akesimi kurwa se abateneri beri nanieri obabori nga igonda asegete na kingo kora nsoke kurugando china asirire bali na bakote binga ligereria e campus yao orora asira gete north osoye guchioro rayubwati guchia ensemere north yani igobone gento kiria kote ligereria ekionchi gose campus oligereri elinabolire lirito nabolire likong asenge njundi alengo okururi tangani aya namangana alia abatati gose abantu bekerero baligereri bunense kogenda bamanyire egente kena kigekuru kwe campus kyabekirwe ase bitabu elinde etobere esinjira engororo gusitwa robere ntubande kumanyana kikuru kwa asike gusi bone kionchi ni campus ase abancho baligeria bega anda kaso bonge baroka na batanga no nenjira y'omuntu guyanja ndio korengi
Keirero muchando yoto. Na manyire kei na manyire keirera. Elieta umweanji. No bali musakurwa. Bayirukanga umuntu me ando mokeyo mugenga kamonta kana keanji. Ngagete no bangusakuruga abu bareta kubwikania ng'ano umuntu kwemena umuntu mwero liga. Kolende ekerenga burunga umuntu yukunya kwemena igakuru kumweanji taliye kieonji no mweanji no maana asengencha se igitabu kyo mugusibo senchengeri nkoerere engane eyiga egotebanga ekionji dira alafu nase gesongo campus. Yes. Mbabegete ekiora keriga go bachorete nabo elindo manye chinse mechi au sugusu irianyi mocha na bosongo. Igo bono eba manyire tigatora igumbara bibara tware nkwana yo commentera ase amagana ari kwa rurega andako uri ora tware engencho ere andake to bauti boso oraga ni commentera sari kwa kwandre totaracha se studio lindo tomanye mukubyo yiga narari oto enekeretie tete korra chisimi ibere sato chomwerio na bogo negatie ujumbe erinde tumanyanga ki toko gandro mwancho murigeria na bogo nyargo sangana intwe igaiga ase studio asenchira yo mwerio. Hello Ensoko TV. Hello. Karibu sana ngotoko sangana. Habari yawe? Mzuri. Wano ole gali tu muna bakubole maswali uko iyani. No tore na aya membe ore na bogo tumanye birangere byago. Yokoranga ate tekore tekera kwanza. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Yes, kuna kiwa hivyo. Ilevya. Wewe karibu sana ngoto sangana. Yako kwa bulisho ya kulia ruga. Karibu sana kurunse mukeje. Ko museta. Enkwana yago yo commentera gosengencho yago ri tukoria ka. Asengencho kio na ajigo kerigereria. Na raga kionchi bantu kiba ikaranse te bakabekeka je no mugushi. Abantu bayanchira nete byo jingane ekeochi. Ekeochi yani. Abantu moto yani eke nyalege tugeko ango ba begetenga eke koro kiasenga eke wasekerori Igona kurare bengeri bya una rieteriria wente ko bari ko bekwase enchirengia ibere cho mwerio gaiga. Hello Nsoko TV. Yes, Nsoko TV. Karibu sana kwa rengo to sanganera. Injaso ni kurbo maso Kenya. Roji ndola mendri kiringa mwanzo mirie. Kino nyanda to ko kwana na ko manya kindi paka munate kuna namanya. Kuna go kira se mero bimuga te mamu atumanyiria magana mangamaya. Mbia mono gendra go tubwatiro yuga kungoma akate bangonyore chisemi eyo mwerio gaiga. Hello Nsoko TV. Hello. Karibu sana bwairire. Bwairire bia. Moto sanganera. Kwana na moi. Mareo bonjali kiboyi kinyorora. Karibu sana naki engencho yeri nganarie ke moyo wotko walero. Ona nje ngoboliga. Ndojo yo ogoso inege tabo no soma usene ruri yetu ko mana nke golikia nendoje no mondo mokore. Negiera kore kama utatiga bundize tuma kama yaona lere. Na ndugu ya kuligere gitabo. Kinenje na giyang panina negiko nyari kanarari gereri kawa mauto golia maswali. Divoria sore twate bangari ngane inorira se enchengeri yo mugusi kore narari obodringa ki obo bisimboro bibo manyobo. Okay, tiamwira ni liga. Egente getangani timanyi tinga ye ringane riri arwete abange baitu begene tenga ebatagete kwa romonto romo gotupi akwanike gusi. Inyura no mugusiri tangani. Munu kyo gukwana. Kegusi. Basi kegusi ekene kyo gukwana bia. Ekegusi ke romonto na bakomanya utatiga etogocha twakoro ubuoro. Into togwanja kubeka marieta yege songo ime asetura akwanirita riekegusi. Chinjira ni chinyingo muntu akasomeke gusi gekerera aburinga ande ngutubura iga.
naroranga rero engo tiganchi mburi engo ningi nintarigererie gitabu ikiga mburi umurigereria aringe engo ningi na babantu bangi bagonte binechui na indi kugocha kurigereria iki ni gitabu egisongo togoteba a reference book kero kwa igureri ngana andi nonya ni gisongo utamanyiti igokogenda se dictionary kwa rigereria ime neringanerie kionji na borigo kwanwa nga ne campus kurinde kero kuburia abantu abagakambara obunanje ngwire chinga cyane ukwana na abange bali tingu bakwana mbakuri na abange na inde mbaligerete umurubiri ande nanya kubakwana marieta kurinde mbaroro cisiro cyane na buku muburie nga egento ikirigana na kiturakeruke kwaracha kiraga bukwe igwe kerengereri kyaye kwa eri kwarorira ande gose kwarorira segetabume wataka kuramanya kuri wasabandi birengereri byawo biri babwate abandi naburanyore babere bagukwana buna gikwanirega na abandi kiasinya bono nabo gwetere njire ejo nabakoranga ekene gento gite nabo gikakari kurukuga kwera na akira umuntu ore South Mugirango na indi na akira yondo ore Metembe yake gogi garia batwalire kerengererio kibwikaine bono nabeko kobera injire ngororo kumanya nga lingana gite obuime bwaye nabubwiga na inde kero ande lingana lira toke mabuna bone kionchi kwasi kumanya ngana ki ya kanite bakaruka ekamba sikionchi karti ya lingo ebitabu bimbi bwata abantu baligete buna bono Professor John Akama namanyire mono Kisi University na rolinge mu principal mu vice chancellor mutangani nonye uritagire nabwatende na Evan Sigesura mecha rero umutanda ubwaro by'ebintu nabukuriya Professor gweteraga kwa mutai Professor nkonye namba yawe yesimi ugotumira gwetera umutanda ubano kwa muwagira kwa muburi ogotebi nasiki erite rikurukuba igo ni chinjira ni chinyinge tokunyara kumanya uburambu gosobuime bweri ngana gete rieke gusi na inde gento kindi kigukumya nabo gosangiye gitabu eke enchengeriye na beri bwata lakini wakogenda senda basi ndiri gotokoro taringe te kunyarikana nga eri gotoka enchengeri mina inde nditokaria kurende na inda marieta nara gotoka senchengeri na inda toka senda basi unabono e dictionary korengana nabarikaba baragwe bagotebe nenchengeri kurukwa mbara abandi baligete baragwe bagoteba nenda basi na kitwateba mugaka nari ku research ali bateba nga ingi kiagerete mbaruka ekiorokererio kwarori nanjira na sana no mbuga kuria asengije kerengereri kiaye ebintu biri bitarenga okurulitangani kurinde science ya letire kerero nabo tokunyara kubirigeria marieta gekorambia arenga olitangani intu bari toro nabo tokurigeri kurinde karo tokurigeri etari gentekyo gwika tocha mutuburani na seki tutarukeiga turukeiga buno ye barugete yencengeria abandi bakaruke yabo enda basi igobone kionji bari nabo bakote bingi kegerete bakuruka igo no mugako yaise kulika aise kurwege umuchango ayo sebirengereri bya asoguri kugetabu kendi kyamangana yemenuga yeke gusi nena bagote banga kebe ne kyatika kuruke ekiorokererio nere na asikisungu tote bana bakwagiu gose na bakurwe birengereri bya ina asiki atebe nga asingichu kego korokia chitano au igo nonyenere korengana ne kerengereri kya na bikunyarika ni campus yorukugo ntogote banga na bagusi bakirugete igo science yagerire twachire na magieta ya yekerero na ndona bagote baseme nchiko batase ngichi konya go chenchune une bisa kubikonya gukina se ntomba lengo mbaro na intubono ni tutoro intuto ikirire science para bwate science igo nande ekegusi una twachika bateba asege songo ngeri restricted ase abakoro kegusi koro mugusi na kurigiye tarire ligiya na indo uribeke wika abantu banjira nenge irimbuya bona ko ba yebiro nabo gotomanya se umubayeno bwe eri tuko herinda to gochikokorera tomanye omugusi buno yoborire erinde nga kyakonyore bitawo igana era tako gatako umuntu omoketa gukwane kegusi okumenga ki mbuya omurigereria rero lingana liane lia mubayeno taliringana liane kulendo mubayeno gogote baiga nga eyekeranya timo yechongeria neke ngwanso iganyete eyekeranya timo yechongeria neke ngwanso iganyete eyekeranya ngeke gikiru kwe yekeranya engombe yekeranya neria yachorirunga eye nere gocha gokorerwa ekengwanso ngakigete nabire ino nyene myaka 5 engombe buneyo no bori abagusi bari ababeiro abuse baruki amangana yaka okorekana ntubande togosoma se bitabo bono bunebi na ndi twaburi nabagaka batutebi nabo yaringe mbali baruki
eng'ombe yabekeirwo koboko ng'enero egocha okorerwa ekeng'wanso njira tiyo no tema buno urateme urayire no nyene chire ba oyeoni emeika nerigete eko yeswa to kuyikichiro no yikechire kuiritia abantu pakirane pakaka tiyana ko te kunyara koneka ebwate meika gitase ng'enjo yabekereirwe okoboko nabagaka baringa eyenere gocha okora aso bwenge nga egento kirikebekire nsema aso gocha okora omurimo gete togechongeria gusitogekorera egosori engaki yaye itaraika ekyo nigo kibekire nsemo tigagisikwe gecho kokora umurimo orikeroseiri igenjerende kibase kiri obwate ande koboko ugachitenga no mwana ngocha kwirire school tigakora beti nakyo tigakora nganda ara seno kichwa cheli sindara ya mugu oseye pake iteye kibase kiri obegete ensemo ngeche school ngwigurwere na ifisi ngo kiwakana muntu tara kumwina ngana ki karabeka vieta igo gusanga icyakire esukuru iguruta bwati kibese uchake gucandika na kie kingana ki eyekeranya timoye chongeria neke ngwansiganye kibese kiriko ande school fees to chichongeria ne fees chigo kiguhakana mbiyamona se inganerio ya rero nabo okunyarako bako kumanya umugusi inchira keranya ariko bakawikera asesi musigago gwikera irinde anyorre bitabu bigagendre ne kisemia so bwango kubaye biro ba inamba yaitu yesimi nigere usenta kere che PayPal olio kugora naboko ole bitabu nebinge tobwata ayaka igonta giterero o akesimi obolinga ninyore gitabu kere igana gakogere bire binge ntokunyara kubikwana chinga ebire binge mono chibire biratwere chinga kicintambe kende gyonsi pigwete ebe byemegano yeke gusi omugano bwo mugusi chinyangi cheke gusi emeba yenu chi enjengeria ebintu aho bibwata ine neke kurukyo mugusi ebitabu ntubwata bona ni gugwa kesi 0788666663 usasike usie noti sana ibiri sana isano nemo uchibeke chike gwike isano manye gukura muino na ibere na benamba eye yo gwaka kumanya igoro yamangana ao yebitabu ebigo sekendi gyonsi ke bwate kaine na mangana yobonia yensoko TV enambo gwaka na bebwike ne ye TV kule ye eyito ogotwakira botambe gocha kera tokore mirobiri kule ndo moerio tokura na isato rusi isato okole na ibere eye likira abwa se screen ye television kule ndo moeri pisa te ye roto obeke ibere esimi ye karo yakire naro koye koyebwata nabo kumobori kende gyonsi na bako gokonya bono olio ragore gitabu kende gyonsi PayPal number nabongo koye nabo kuyetwara kora abulio tabungankero atabugune ligori PayPal number yetu gwakanira igo tubwate PayPal till number ne PayPal till number igere 70 87057 70 87057 ase PayPal yero PayPal number kubeka 4002019 use 4002019 go kubulira account name uri kile tali ayo kugora yali to kumanyanga Clinton to amanyanga mu Clinton ondigi to amanyanga Clinton ondigi na rwakanire egetagweke go kubeka ile tali yawo ase PayPal asa account name ekarwakana PayPal kulinde till number 7087057 ibitabu bimurigere lyone niyo tubirete tawa asengenjo yawo ne binge bire emeno yege tinginya na mashairi yeke gusi abana bamanyeke gusi ngemeno yege tinginya enyoni enchome obotindi asobotindi aro bwobolimo abuna abana siasa kero batene no botindi aro igorani na ali abagototebe miferiji ya mabere ngochire paka isiko lyeito kulende no botindi aro bwobolimo batene ine bona ali no bagutina batungaina egetabu keyote batalinje onye gotegete kumanya kegole egakoni wichilingirenga elfu ya mone binde ne binge birobuneye enyangi yebitinga kirikire na no mugaka Daniel Momanyi mukaya Miamono mwaka Edwin Nyangago nayo mwanchu murigereria mbiyamona soko sangana into ase umurubiri yigabwiringana rieke moya nyasaye ka wancha nande tumira ne Jumatano yomukubi ogocha naboigo ntogendrete kumuganya asengencho chintoro biche ikire ibere Frida Kerubo na chikwirandre Jumatano yomukubi moya chenkoro kwa Clinton Ndigi gendra gutwaro burigererio bya wemerobire gendeta Sembeo Linet Nyambane nero gocha Sembeo somurubiri kubwatia bumweno rinchento chikomera na gikoraga chinsa isatu aseme yakuru ensoko chinsa isatu